Bagaimana perasaan Anda setelah mendapat rambut baru? Senang. Alhamdulillah, uroe nyoe tanyoe ka trok bak Abiya Jeunieb, bak Raum Budi, tajak bantu aneuk-aneuk miet nyang ka panyang-panyang ôk, jadi tabantu koh supaya rapi, supaya ganteng, sesuai perintah agama tanyoe, kebersihan siteungoh dari iman. Ya, jadi uroe nyoe na tim tanyoe dari tim 16 droe petugas barbershop nyang ka lheueh talatih, ka lheueh tabi pendidikan, alhamdulillah ka mahir. Taba keunoe uroe nyoe untuk tabantu aneuk-aneuk yatim piatu nyang na di dayah Leudeungoe dan fakir miskin. Mungkin lagèe nyan, Teungku. Semoga bermanfaat. Nyan Teungku Keumala. Cuba Teungku Keumala. Luar biasa ke? Ya, Teungku Buluh puga-puga deh. Nyang pui kuda. Wah, mulai. Nyoe ka jidakoh, ho. Ha. Luar biasa panyang. Takoh deh, ha, peue lom mo? Peue lom, ha, koh deh. Peue preh haji lom, kabeh haji nyoe. Acara koh bersama nyoe Teungku nah. Geujak ureueng nyoe dari PIM Keurukoh. Ceban. Reh. Ha, bu bere. Meuceupet kosmos deh. Pakon meunan ekspresi nyang Teungku Keumala? Ambil dua kotak, adik, adik. Nak pakai sepeda abang. Hari ini Teungku Kamala sudah seksi. Nyan bulée mata bang koh habéh, eh? Koh teuka nah. Oh, mantap. Ka, Teungku, terima kasih, Bu. Oh, gét, gét, gét. Cocok, nyoe dapat habéh, eh? Hah? Kan ai peugah abang. Bèk di goyan. Oh, uku, uku. Teungku Keumala ka ganteng nyan. Oh, luar biasa ganteng. Ihan ku buluh patah deungoe. Hana lé Teungku kabeh, apa tah? Ben eu likot, teuk ka gadoh. Gadoh geuliwang teuk. Nyan le pupuk bacut lah. Beurah tadi mo. Teungku Keumala na ureueng saleuem keu Teungku Keumala. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, dan tu. Hai, keu tu, dah tengok kau. Oh, mantong dari Thailand, ya. Dari Thailand. Dari Thailand, impor lé PT PIM. Demi mempercantik wajah Teungku Keumala. ไปละครับ Afrika. Nyoe dari Korea, bang, oh. Hi Korea sangin. Ma warna kép Teungku Keumala lagak that. Pink. Pink barang. Cocok man nyoe dari PIM, eh. Nyan man kon N pakai M. Dari PIM, cocok. Man barai, oh, Teungku Keumala man dorot hana parke, ma payah kép di. Payah kép. Anggo permintaan, ma kecewa pelanggan. Ai biwo lé Teungku Keumala. Kamu sama kampung Teungku Keumala. Awak kampung Teungku Keumala. Biasa lagi, Haji. Ureueng sunat raya-raya panyang, geu wagu. Bang, ka jadi hira baru? Hah? Depan? Ka. Dara baru je nago. Ci pilih. Pilih, pilih. Nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe. Oh, cerbet. Nyoe pakai cerbet. Nyoe, miyueb manok. Ada. Mam nyoe, nyoe, susah ada, ada manok. Nyoe, nyoe. Nyoe jeuet. Nyoe jeuet. Cuba. Nyoe wangi nyoe. Nyoe mi ulôn pakai nyoe. Ulôn pakai. Nyoe. Nyoe dari getah meuria ka tongsi, bang. Getah meuria, beut. Iya. Kam getah boleh hana lé. Nyoe dari, asli dari getah mulia nyoe Teungku Keumala. Iqbal dari Sawah. Habis dah tu. Si, hai, luar biasa dah. Luar biasa, Teungku Keumala bukan seperti dulu lagi. Meunyoe awai droe Teungku Keumala keu teuntara talu prang, teuntara talu prang. Kahi teuntara baru lewat. Siapa kena itu? Luar biasa. Na ucapan terima kasih keu ureueng inong nyang ka jaweueb droe nyan. Si ucap juga tinggal Allah. Terima kasih. Terima kasih, ya. Terima kasih ke barbershop dari PIM. Dari PIM. Oh, Teungku Keumala, bagaimana perasaan Anda setelah mendapat rambut baru? Senang. Nyan meunyoe neukoh di Bireuen teudôk habéh, ya? 150 lagèe nyan, oh. 150 nyan gohlom urut aku. Hah? Droeneuh raya ubé na céléng, payah tacok lé, tatita, tabayeue koh. Igoe payah, kan, lagak kah? Lagak dah, lagèe helm hana kaca. Nah, helm hana kaca aku lagèe nyan dulu ji. Oh. Abang. Oh, Teungku Keumala model peue kan? Model peue maksud, Mas? Undercut. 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 Masya Allah. Teungku Keumala yue koh dua jari, bak lôn eu kan hana cocok dua jari. Kan peugah undercut dan Teungku Keumala. Undercut. Fade. Fade. Low fade atau medium fade? Saya pingin seperti itu. Siap. Keren, keren, keren. Siap.